Үтүө күн буолуохтун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорду таптааччылар. Спорт сулустара биэрии бу саха көрдөрөөтүннэрэ хампаанньа быйылгы сезонугар түмүктүүр таһаартын көрө-истэ олороҕут. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта саха төрүт спорт көрүҥнэрин атах оонньуутун итиэннэ хапсаҕай спордун маастара Ньурба Ньургуна Владимир Федоров буолар. Атах оонньуутунан кини бастаан хаҕалаабыта. Постоянно мотивированный, хараҕа уоттаах, дэгиттэр хайдыылаах, 100% бэлэмнээх дьоннор. Дьоннойон хадьах туруктаах киирэргиттэн. Ыллыбыттар дуу киристибит кэллибит курдук. Дьартанахха, сүүрүөххэ көтүөххэ диэн. Кыс пенсиятан бара сылдьар баккабыт. Баҕаһана диэн баһан туохпа. Россия спортун маастарын оҥор. Дьэ бу Стафит залга, залга Володя Федоров дьарыктана сылдьар. Здороволорун, күннэ. Дьарык доҕоро. А, так где-то, найдет. Хамай тухат Арсен Ураны. Ханны көртүһү да. Табы кедеринлээ тоғыстан туга бара жал. Чурапчыга. 13 жыла. 14-15 булуктах. Тоннан келип бэринэн жал. Табы көмөлөһөллөр. Жулус, Айхан. Жулус уолун декеле. Тонна хассыд. Төлө битерме жартынабыт. Сүүрүү көтүү. Быз буламыт мана жартына жартын бир. Хаха киһибитин быһытынан кимтэн киннээх хантах ханнах диэн ыйытабын хантан төрүттээх ханна. Мин бэйэм Ньурба Маалыкайыттан төрүттээхпин. Федоровтан дьэ кэргэҥҥэ манныгы онно күһүөрэн көрбүтүм. 1992 сыллаахха атырдьаҕайым 5 күнүгэр. Бэйэм кэннибиттэн 2 сыл балталаахпын. Федорова Надежда Федотовна, кини манна куоракка музыка учууталын үлэлиир. Төрөппүт ийэм Светлана Прокопьевна. Урут оскуолаҕа тугун үлэлээбитэ, поварынан билин үс сааҕы үлэлиир. Аҕам ветеринарный врач Маалыкайга. Хахайрын үтүөлээх үлэһитэ, отличник туох дииллэрий? Сельского хозяйства диэн курдук туохтаах. Тонну ийэм Ньурба Аканаттан төрүттээх. Ол иһин мин эмэ Аканаҕа аймахтардаахпын элбэх. Кырадахпыт да маннык көрөбүн маннык спорду. Та аҕам манна ыһыахтарга күрэхтэһэр ба. Ыһыахтарга хапсаайдааччы. То мен көрөөччүм. Кинонно хеттуун килэҕайын. Уртон элбэх булааччы күрэхтэһээччи. Туспа маннык ыал сытар дэриэбинэлэр кэллэр эмиэ күрэхтэһэллэр этэ хеттуун килэ. Онно кини хеттуун килэ бастыыр мен көрөөччүм. Онно кыра ыйаһаҥа мен хапсаайдааччым. Оскуола эмэ дьэммин. Хотооччум да, хотторооччум да тоҕо любой көрүҥҥэ ыламмын көрөттөһөн бэйэм холунан көрөөччүм. Уонна телевизорынан инти буолааччылар диди. ТВ спорт инне матчым турут. Василий Посельский хаяччы дихминах. Көдөрөс ТВ спорт онно тустуу көрөктейт ол бэһэкэ мастардыгы мунугу бория ыһык көрөктейттен бартан хас пятница айбылааччыбыт. Ол онно көрөөччүбүт. Аҕам ийэм эмиэ көрөөччү. Ханнык кэмҥэ именно бу многоборье киистэрэйпин диэн халаммыккын? Оскуолаҕа үөнэ та Михайлов Артур Николаевич диэн физкультура учитель Учууталым этэ, тренерим этэ. Үрүҥ уолаан иннин көртүһүнэ баасылар. Оскуола таппытына. Та мен болуу иһинэн Онно мен көрөхтөһәччим, кыайааччым, кыайтарааччым. Кинитим онно аҕам эмиэ хүбэлиирэ малыыр этэ. Тобулунна манна көрөхтөһөн көр хайаа диэн. Та тус-туспа манна көрүнэринэн эмэ дьартаммытым оскуолаҕа үүнэ сылдьыммын. 31 хастаахпын. Улаханнык улахаҥа наһаа урбаккын булах. Бастаан били хада баарынан хоҕус бараҥҥын эппиэтинэсин улахан улумааккын бурут сүрбэтчэлээ дьаҥын. Онтон хин хыл хонук баргыстаан аайы ону маны токуйдуурун иһин былааннарын элбиир эбит. Эрдэттэн холобур. Урут үөрэнэ сылдьаммын ол биһи хайаҕа куппа. Ыллыбыттар бардыбыт киристибит кэллибит курдукпу. Оттон билигин барытын хас биир барытын ымпыгар чымпыгар тиийэн бэлэмнэниэххэ наада. Психологическай турукка мен хаһаннаанан улахан барьердаммата. Бәте охсан ытыганар туох оспулаччым я, ыарахан оспулаччы. Дьарыкка табаҕа диин. Ото көрөхтө тиэн долгуйуусун бир бар болара. Тону химе ахарнар кеме туох барта бэҕэтин тултах. Боложаны хааңыттан билсэн дьарыктыгыный уонна кини ханнык өрүтүн маннык чорботон бэлиэтээн этиэҥ этэй? Ханнык хаачыстыбатын? Мин булана Болодьаны ити студеннига диаттан бэлиэти көрбүтүм. 2016 сыллаах аармияттан кэлбитин кэннэ күһүн көрсүбүтүм. Көрсөн баран чэ, Вова, пора уже системно уонна работаем не результат диэн ыҥырбытым. Ону сөбүлэһэн кэлбитим Модуҥҥа, онтон небе бу дьарыктан сылдьабыт. Болодьаттан бастатан туран кини мин биир дойдулаам. Кини туга диэн постоянно мотивированный, хараҕа уоттаах уонна маннык диэн эттэххэ дисциплина эбит. Дисциплина не только в спорте, а самодисциплиналаах. Ол түмүнэн бу дьарык күүһүнэн өйүн санаатын өпкө тутан бу билигин дьарыктана сылдьар уонна үчүгэйдэр кэккэлэри сылдьар. Балтараа сыл буолан баран ата оонньутуур спортмастер буолбута. Онтон аны биһиги многоборье киирбиппит. Многоборьелы сылдьаммыт, хакымногобортан дьарыктыы сылдьаммыт силовойун оҥорбуппут, онтон хапсаҕайар барбыппыт. Ол кэнниттэн хапсаайга спортмастер буолбут, онтон саха многоборьегар спортмастер буолбут. Инникинэн бу үс көрүҥҥэ дэгиттэр хайдыылаах уол оҕото буолан тахсыбыта. Спорттан бэйэм айылҕаан сылдьар бөһөлүүм. Отпуска ыллахпына күһүн бараммын аҕабар оттоһобун. Сүөһү ас сылгы иитэллэр. Ону бараммын көмөлөһөөччүм. Ото иллэн кэнниннэхпин ото бэйэм бастан үс буолабын. Тылдьатына үлэбэр сылдьабыннаар. Айылҕа диэки балык балыктааһын Аа, дойдубар дьэ балтааччыбыт күһүн муҥханнан Аллаах мотуорунан барааччыбыт. Өр сылдьа олорбуппут марха бэрдүөр. Онон балтыбыт. Ээ, хаамай өйдөөн хаалбыт киирсиим Бүлүү Боотурга киирсибитим. 2019-ка да, 19-ка. Элбэхпит мин манна Любомир аттыбар турар. Бэлэм чэ бардыбыт диэтилэр бу. Кыыс сүүрэн барда. Мин кыыһы көрбөппүн. Сүүрэни хөппү маннык. 400 метр стадионер диэбит. Онно буоллаҕына судьялар эппиттэр бу. Кэлэн баран хиппикки кыыһы маннык тохтотуохтаах эбит. Тутамаан тохтоалын хөп. Мин буоллаҕына сүүрэн кэллим. Хэтто наҕаһуон метр хаалбытын кэннэ кыыс кэллэ уонна кыыс ситэн бара турдум таарыйбаккабын. Ол же курдук мен стартка бастыы кэллэҕим дии. Кэннибиттэн любой мир кэлбит онно кыыһы таарыйар. Кыыс кини тутар бу же кыыһы. Мен кыыс бара турдаам дии. Ол иһин буоллаҕына мен автомобиль иккис буолан хаалбытым сүүрүүгэ. Аны любым бастыыр бу. То курдук кадара кыылаах балаһыннан невнимательность болҕомто туһах булааһын буллара буолуо. То Ол таас көтөҕүүтэ буолбута. Ол таас көтөҕүүтүгэр эмиэ хаддаара сыыһа туттубутум кыратык. Тон түһүргэ хороҕор биэрээр, биэрбээ диэн. Мин биттэнээччим буох гынан бараммын бэйэмин тутуһар тухтардаахпын. Сүүрүө. Наһааннык бile мугурах тиитирään кэллээн баттахпын эмиэ кыртарааччым. Тонна мин биһир оппуна хата дьылма. Ханна мен көртөөтүйдэхпинэ кэлбиппинэ айанныыр ин алаажалаан ин нароннук тутуһабын. Эдэритта билин жарт нахажыр мен күүстээхинэн барабын. Чөл олоҕу. Билин условия барыта бар бытта. Спортзал, возможность элбэх. Хахарыйар. Уонна ханнык да дойду маннык национальный көрүнэрин поддержкалыыр аты маннык көмөлөһөр атын республика ахсааннаах буолуо мэхэнэ бар. Биһи ол хас ыһыахпытыгар Күрэхтэһэн холобур үрдээн дьон сэргэ көрөрдө күрэхтэһиилэри. Ол иһин сыллаах кыайыы хоту кэлиэн сүрдээх сүрдьэртахтарына. Күстэхинэ барар хана. Уолаттар бардааны тэҥ курдуктар. Тахин биир хас биирдии көрүҥэ ким эрэ куорда, ким эрэ туохха үчүгэй. Тэми түһүлгэ ким эрэ биэрэринэн буолуо. Ата биир дойдулаахпар обои Коляга дьабын. Түһүлгэтэ биир бэк буолуо. Ата барылара бары да үчүгэй буолтар. Главное тэтэҥҥэ эчэйиитэ суох үчүгэй күрэхтэһии аастым. Студентник кэлбитинэн билсиспитим. 12 тыһыынча 12 сыллаахха СУФУга физкультурнай институтка кэлэн иккис курс этэ. Кэлэн кэпсэтэн, ипсэтэн Ньурба диэн кэпсэтэбит хайыыбыт дьарыктанабыт тэҥҥэ. Дыгыҥҥаттан үчүгдүк киирсэр. Онно киһи быытынан, товарищ быытынан үчүгэй. Спорт эйгэтигэр тэҥҥэ сылдьабыт, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, поддержкалаһан. Бииргэ дьарыктанабыт. Күрэхтэһиилэргэ тэҥҥэ сылдьааччыбыт. Многоборье киирсэригэр кэлэн хайаччым прием көрдөрөн, үөрэтэн, план туруоран хайаан дьарыктанааччыбыт, сүбэ-ама биэрээччим. Бу аны оскуолаҕа билем, ата миит улахан. Үчүгэй манна студент кэлэмэ билсибитим. Эми модуҥҥа бииргэ дьарыктанааччыбыт, хайааччыбыт. Хапсаҕайга да буоллун, маска да буоллун. Совет да биэрэр диэххэ убайым кэрэ киһи ас миэхэ. Тонна бастаан бииргэ тоххугурахтаспыт студеннарга тох младший үрт Батыр шоу онно кыттан шөй бисип хапсаайга маска халыр лидер диэххэ. Ата дьарыктанабыт, бииргэ дьарыктанааччы постоянно бодабыт. Биирдэ кыһын кыһын элбэхтэ дьарыктанабыт. Күрэхтэһиилэринилэринэ индия курдук. Аа, улахан ба. То хин киссер баһын бир. Хор оркыйар арабар дии курдук. Күс күү мош өттүнэн үчүгэй моштах. Постоянно мин ыҥыран хайыыр холобура туох диэххэ ыга сылдьар баран дьарыктаныахха хайыахха диир мин кырата күрэх диир моменнарым баар буолуохтарын эбэ буола ол момеҥҥа холобура баран хайыыр короче ыга сылдьар баран дьарыктаныахха үүрүөххэ көтүөххэ диэн аа көҕүлүүрдэр ол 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 туох үчүгэй диэн олор бээтигэр эмиэ бэйэтэ эмиэ постоянно дьарыктана сылдьар уонна ол сибиһитин эмиэ табаарыстарын илдьэ баран эмиэ дьарыкка илдьиттии соһоотуйба. Типа, выш. Дьэ, оттон билигин бу хапсаҕайда хапсаҕай кэнтэн туох барарый? Дьарык быһыытынан. Аты билигин бу күрэхтэһииһин чугаһаан турар, ол иһин наһаа улахан ноҕурска баппыта. Таманнык специально хосузердер күрэхтэһиигэ баар көрүнөр уже хапсаҕай туманнык ОФП. Та билигин тардыныхпын наһаа холбур. Тардыныы растяжка не курдук. Тардынабыт ОФП. Растяжкалыкпыт, хайыппыт. Түбүн свободно хожар кажып. Хаса да бар мека түһүрүппүтэ. Тутумер кит бүгүн хассына ортаппын кырды. Бэһэ кырдың обудум бүгүн Чо маннык медида күннэр маннык арааран бар. Биир күн тутум, биир күн. Оннук курдук. Күн аайы бардым бидде повторядадакка. Ыарахан оҕус буол. Наһаа ыарахан яханы тэһин элбэтээччибит бу кыра оҕус яхан буолу. Курдук. Киһи атаҕаман үллүүр. Табан ыаратыкката бу кырайаһын. Дыгынан дура кырыктыһырга хаамай тугулар хаммас булааты. Нушалыта такатуосулары. Атмосферата. Элбэҕэ. Көрөөччү холобур. Кимиэхэ эрэ үчүгэй буолуон сөп, көмөлөһөллөр холобур. Это бile публикаттан күүслэр дьоннор бааллар атыллар да. Хатаабак киһи анаабыт буолуон сөп холобур. Ким ыарахатыннар, ким ыарахатыммат. Кураж диэн баар буолар дии. Ол кураһы хабар кэмҥэ туспа атын дьарык наада дуу или талаан наада эбитэ дуу. Онтон буоллаҕына Чурапчы киэнэ буоллаҕына физическэй маннык туохтарынан ордук ыарахан диэн ааҕан холобур күрэхтэһиитэ. Более силовой. Более силовой. Барыта баар онно силовой, силовой, туох барыта холобур. Дыгыҥҥа баар көрүҥ ити тоҕустан тургу барыта баар. Ону таһынан туох баар итиннэ кулун тардыһыта баар. Уонна бэрэмэдийдээх үүрүү баар. Уонна таас көтөҕүүтэ баар. Ээ, бэрэбинэ көтөҕүүтэ. Ол иһин буоллаҕына нагрузката ордук элбэх курдук, ыарахан курдук Чурапчы киэнэ. Чурапчы. Биир кэмҥэ студеннаабыппыт, бииргэ дьарыктана да сылдьыбыппыт. Холобура, атах оонньуутунан кини бастаан хаҕалаабыта устудьуоннуур кэмнэригэр. Онтон билсэбит. Кылгас кэмҥэ бииргэ дьарыктана сылдьыбыппыт. Онтон кини тоже физически күүстээх, данныйдаах буолан национальнай многоборьеҕа көспүтэ. Үлэтигэр үчүгэй бэриниилээх, улахан спортсмен, спортсмен курдук дьаныардаах көрдөрдө. Уолаттары кытта биир тылы булан, коллективка, коллективка киирэн үчүгэй үлэлии сылдьар. Баҕаһана диэн баһан туохпа Россия спордун маастарын оҥору. Мастер биһиги оҥорукпутун сөп. Ну, уонна баҕаһына аптан көҥүл тустууга. Бу кэннинги кэмнэргэ сыһыарын эрбин. Ону ол хыстыы курдук. Ону ити курдуктар инник эрэллэрбит. Инник соруктар. Этергеде саха киһитэ ситэн хотон дьэ тыыллан кабыллан эрэ ботутун ааһан дьэ өйүн тутан билигин түрдөнүгэр диэри күрлүүр күнүгэр сылдьыахтаах. Оннукпа. Еще не поздно Россия спорду мастер буолтугар. Сыал сорук турдаҕына хомуннахпытына ону дэһитиэн сөп. Чурапчыга күрэхтэһэрбин хадары сөбүлээбитим хадары көрөөччүлэрэ ыалдьаллара маннык спортка чугастара биллэр Чурапчы улууһа отон Кимиэхэ да маннык олохтоохторго биһи бэйэбит дьоммутугар инньэ үлэлиэ сатаабаттар. Дьэ маннык киирэн бэйэм хайаатаҕым да ким бэлэмнээх, ол дьарыктаах кыайдын диэн курдук. Ким даҕаны маннык маннык турбуччу сүрдээх Ким эрэ маннык балыйыыны дуу, ким эрэ өрө тардыыны дуу. Ол иһин миэхэ олох миэхэ эрэ бутахпа күрэхтэһэр уолаттарга сууттааһын барыларын үчүгэй Көрөөччүлэргэ да үчүгэй Так, мин мастардыахпын барабын. Тоҕуһун килэ. Уонна кэлэр сезонтан мастардыытыгар былаанныыбыта. Бу дьарыктанарбар миэхэ көмөлөһөр табаарыстардаахпын. Ол курдук Роман Русланович бу кини тугун миин поддержкалыыр Шибуя диэн Японияттан массына киллэрэр. Киниэхэ көмөһөрүн Афанасий Афанасьевич кэмиэ көмөлөһөллөрүгэр махталбын тиэрдэбин. Давыдов Петр Николаевичка, Любомир Владимировичка, онно мэ бу билигин дьарыкпар көмөлөһөр хайыр Киһилээхпин Заболоцкий Денис уонна билигин норуоттарбар тугу күрэхтэһии чугаһаабыта эппиэтинэстээхин кэллэ. Онно манна бу күүскэ норуоттарар махталбын тиэрдэбин. Уонна ыйдааччыларга эмиэ бу кэлбит ыһыахтарынан барыларын исинээдээдээдэлиир. Күндү көрөөччүлэр, бу кэлбит ыһыахтарынан Хахайар охтоохторун барыта исинээҕэ дэлибит. Бары спортка талаһыҥ, спордунан дьарыктаныҥ, спорду өйөөҥ.